Шэнэ гэрэй найра нааданда соло. Зүүн урда углуудатнай Зула наран мандага, баруун урда углуудатнай Бадма лёнхобо сэсэг мандахань болтогой, баруун хойто углуудатнай Багашуулай энеэд шууяан буу таһалдага, зүүн хойто углуудатнай зугаа наадан залуушуулай энеэдэн буу таһалдага. Тэбхэр булантай гэр соогоо тэгшэ жаргагты. Үндэр һайхан үргөөндэтнай үлзы хутаг оршохонь болтогой. Уужам шэнэ гэрэйнгээ утаайнь бушхуулжа байгты. Уран һайхан сэдьхэлһээ улад зоноо хүндэлжэ, ундалуулжа байгты. Үргэн богоһыетнай алхажа, үбшэ зоболон бү орог, хорон үгэ, хэрүүл холуур тойрожо ябаг лэ. Газаагаа гайгүй, гэртээ гэнэгүй, ороходоо олзотой омогтой, хойтог үетэндээ жэшээ боложо, залуу үетэндээ зула боложо һуухатнай болтогой.